Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Вай дӀайолор ю рогӀера нохчийн меттан урок. Уггар хьалха ненан маттах байт йийца лаьа суна. Ненан мотт — вай халкъан тӀемаш, ненан мотт — вай бахам, сий, ненан мотт бовза ца Ӏебаш, кхойкху ас шуьга, нохчий. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду дакъалгех а, церан тайпанах а лаьцна. Яханчу урокехь вай Ӏамийра дакъалгаш, церан маьӀна а. Дагадоуьйтур ду вай стенах олу дакъалгаш. Предложенин я цуьнан меженаш тайп-тайпана маьӀна лучу гӀуллакхийн, къамелан декъах дакъалг олу. Хьо бен ца хили суна гӀо дан. ХӀан-хӀа ца олуш, цӀен тӀехь мел деш долу гӀуллакх дора Раиса, данне а шена баркалла доцуш. Билгалдаьхначу дешнаша тайп-тайпана маьӀна ло предложенешна. ХӀинца хьовсур ду вай, муьлха тайпанаш ду дакъалгийн. Хаттар: те, техьа, теша. Бакъдар: ма, ткъа, хӀаъ, хьаха. Дацар: ца, хӀан-хӀа, ур-атталла. ЧӀагӀдар: м, х, кх. Дацар чӀагӀдар: данне а, аьттехьа а. Хьастар: аьллийца, айдар: мел, ма, доза тохар: бен. ХӀинца хӀокху кепа тӀехь долу дакъалгаш юкъа а далош, предложенеш яло хьовсур ду вай. Бовр буй те хьоь болу безам цкъа а, гур вуй те сайл дукха даймохк хьо безаш верг? ХӀан-хӀа, дас ойланца а тӀе ца лоцура шен кӀанте шега кхаьчна де кхочийла лаар. Хала хьаха дацара шу санна хаза мохк хилчам. Хьажахь, ша сол лекха ю аьллийца камецас. Ша дуьйцург бен бакъ ца хета йоккхачу стагана. Мел цӀена а, дегӀан аьхна а ду ламанца долу хӀо. Уьш кеста баккхий хир бу, ахь жимма сатоьхчхьана. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш кхочушдан хьовсур ду вай цхьа тӀедиллар. Лахахь далийна дакъалгаш дӀанисдан хьовса тайпанашка. Хаттар: те, техьа, теша. ЧӀагӀдар: м, х, кх. Дацар: ца, ма, ур-атталла, хьаха, кхин а. Айдар: мел, ма. Доза тохар: веккъа, деккъа бен. Кхочушдийр ду вай кхин цхьаъ тӀедиллар. Къовларшна юккъерчу дакъалгийн маьӀница догӀуш а дохкуш, дӀаязйийр ю вай предложенеш. Сайн мел ницкъ хилахь а, нанас аьлларг кхочушдийр ду ас. Бакъ ца хилла цо дийцинарг. Хуур-кх, хьацарна йовлакх хьаькхира Анзора. Э, кӀант, адамаш хьаха ду бе-бе. Ванах, мичара ву техьа хьо? Вай урок ерзош Ӏамийнарг карладоккхуш иштта болх бан хьовсур ду вай. ХӀара болх диалог кепехь вовшахтоха мегаш бу. Цхьаболчара хаттарш а деш, вукхара жоьпаш луш. Хаттаршна жоьпаш лур ду вай хӀокху дакъалгех пайда а оьцуш. ХӀаъ, дера, ца, ма, кх, хӀан-хӀа. Ломахь хиллий хьо? ХӀаъ, хилла. Хьаьнца ваханера хьо цига? Дера ваханера сайн доттагӀчуьнца. ХӀун дира аша цигахь? Ма хаза Ӏийра тхойший. Буьйса йоккхуш Ӏийрий шу? ХӀан-хӀа, ца Ӏийра. Муха хийтира хьуна ломахь? Мел хаза дара ломахь. Муха дара цигара Ӏалам, хи? Мел дукха хьежарх кӀордор доцуш, исбаьхьа дара-кх. Кхин гӀур вуй хьо? Ву дера. Хьоме дешархой, хӀокху урокехь шуна девзира дакъалгийн тайпанаш. ЦӀахь бан болх лур бу вай шуна. Лахахь далийначу дакъалгийн тайпанах пайда а оьцуш, предложенеш хӀитто хьовса. Цу тӀехь вай урок ерзор ю. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.